Hello, sopite ho, muntin gamtin a um sopi u le nao nabonchauvin kangailutna salam kahin peuvin, tuni jong houlimna chomcha nanei u hitin. Tulai idinmun ho, akoi jousen ihesoh kei uvin, idam dinmun ho, chule igamsung dinmun ho ihesoh kei uvin, igel a ahile, mihem hinan pohnat lungkham, lungthim chol, ahiloule lungnat thangtomna a idim diu tahsan umin, hiche chu alou theilou ahin. Chule tuchan geiya isopiu mi 14 Milong ho khut a tuchan geiya tangden nalai ho jong igel a ahile, muntin gamtin a um sopi u le nao hoilai mun a um jongleu hen, jat le nam khat, sopi khat, thisan khat ihinauvin, ikipunauvin ahiloule ikigel uvin, lungthim, lunggel, lungthim choltah a hinkho mang gei ihiuvin. Taona tilou ihon boltheina dang ineilou u dinmun khat in ahung umdoh jin hijongle, lungneona ding aumpon, hingjing Pathen inei uvin. Chule tu chunga, tu masanga, tu geiya hi hapta ni kaivop ti ho hung hitan. Isopiu mi 14 ho jong tuni chan geiyin nungthu mathu kijalou tabang khat in aumin, igel a ahile, nam mipi chenga ding le ibon uva dingin ilungthim hi akilep lele jin na, hiti hin lungthim choltah in hinkho, lungthim kichol ti umlouvin hinkho hi atamjon iman u hitan. Igel a ahile mihem hina a chu hahsa mama thil khat ahin. Hijongle Pathen in ilampiu hin eigonpeh kit uvin tin, itaona ho eisanpeh diu hi kinem lel pou tin, tahsanna lentah nei pumin, tu masanga ipan jing bang uvin maban a jong pangkhom jing ute ti chu kahin sei hin tin. Chule tulai thu le la ho hi isei jima bang uvin media khang ahitah jeh a hi, media mandan jong hi ken jong kahet khamkham le phadem tia kahin sei jin, mi aphatchompi jong umin tin, ija gel lou jong umin tin, ahiloule agel khel jong umin tin. Ahipi chu hita jongle thu kisei chu mi jousen alah ding, asan ding, ajui ding ti chu 100% chu um theilou ahin. Iseina lah a chu mi 10 lah a chu khat le ni in ana phatchompi le ti thu ahin. Hiche kasei lona chu ipi ham iti ahile, tuchung isopiu mi 14 tu geiya tangden ho chungchang hi gasei leu hen. Tu geiya hin hapta ni lang hung hitan, news ho, media ho bang ivetna ahile, min anop nop ahin jih a, ahiloule akah lah a, isan ho jong jat jat ahin bol uva, tulai ihetsoh kei uvin AI na, artificial intelligence semthu tina ahin. Hiche AI mangcha a hi jat dang hon jong Milong ho hitah ta, eiho hitah ta, ahiloule mi isan ho hitah ta, hiti a hi min ajat jat hi amancha a media a hi iti sei dem, propaganda ti ho hi na, gap thi ho hi min aha bol ji ahin. Kasei lona chu amaho isopi ho tangden ho chungchang thu a hi social media ho a AI generate kibol a hung kisem a, along ho po abang khat le aneh nau, adon nau, akimanchah nau ti ho po ahung um jin, mi tampi hin amu teng ahile, iti sei dem, lunghan thangtom ahiloule lunghan thangtom lou ding ahi tina pa chu ahipon na. Hijongle tu dinmun pehna chu imiu isau amaho khut a um tangden ahi jeh a chu themkhat lunggel pa jong hi ga ni gel khen ji a thil hi atah ham jou ham ti jong hi gel khen jep ji a. Sei banga chu AI ga tahsan a, AI a generate kibol a thil amu a ga tahsan loi chel ho jong chu koima akioimo poi. Tulai khantouna toh dungjuia chu ahet chet jong um intin, ahethei lou jong um ding ahi na. Media khang ahi jeh a chu khat in AI generate kibolna a chu lim ham khat amu a, thilong ho kimu tai ti ho kimu a, khat in amu chu athot son a, status ham ahiloule a page ham, a YouTube ham khat a ahin koi kit na ahile, tabang ho chu eiho ajat mi anam mi, ajat mi anam kibahpi mi hon imu seh seh u le bon na, ana tahsan man ho dinga chu lunghan thangtom, uldouna ahin khohna man thei u ahin. Ti chu iga gel a le, ei insung mi, a u, anao, aji, acha te hon gangchel a mi kicha doh doh na um ding. Hiche chu khat in ipi ham khat akoi a ahiloule ana thot kha uva, status ham khat, ipi ham khat a Facebook, YouTube, WhatsApp ham khat a ana mu kha uva ahile chun, imi u isa u akiman ho malah a chu adam nalai cheng in mun a ho jong na isuhboi thei u ahi. Hiche pa jeh a hi aji acha in ahiloule anu apa in amu ahile o ti khat na na, mi king jong king thei, mihem chu sei thei ahipon na, mi hai jong hai dong jeng thei. Hiti dinmun a um pet ahi jeh uva chu amaho chungchang ho hi lamkai hon, asei thei abol thei hon, iti sei tham, agong toh, ahe toh ti hon, abol ho jong hi ngansi dom jeh a milham ho hin, eiho milham ho hin, hitia chu taona a pan ilah bang uva, mabana jong pan ilah jom jing uva ahile, ima jouse bol thei Pathen in, i Pathen uvin ilampi u ahin gon ding hi chu, kinepna lentah nei puma chu taona toh tho a, pontho tah a pan ilah diu chu eiho bol thei pen ahin. Thil chu tulai chu lunghan thangtom lhaset jing mana chu thil hi imo bol chom a, imo sei chom a, ahilouleh media a jong thil imo bol chom a ahile thil hi, thil tamtah phatna lam sanga ase lama kisuse thei ahin na, chea hi lamkai ahilouleh asei thei abol thei ho, ahe toh thei hon abol a, eihon milham hon taona a pan ilah uva, chule a insung mi, a u anao, akhomi ho chu ilhamon uva, hitia chu taona a pan ilah uva, itilkhou uva, ilhamon uva, ilungmonsah diu, isuhhat diu chu eiho kin ahin na. Tia chu media a imu jouse jong mo, ikhat pai a forward bol a ahilouleh, i page ham, i YouTube channel ham, i status ham ahilouleh, WhatsApp group ijaona ho a jouse a thethang pai ding ahipon. Ajo langa kasei banga chu, a insung mi, aji acha nao chu mi ging deh deh na hai thei louva. Kho avah le min nilhum kal anga le, ni alhum le khovah kal anga le, hapta ni lang hitan na, mo athu hitapoi, mi aji acha toh jong kimuto talou. Ajeh chu keiho ga kiti jeng le, keiho lang chu amuna, ami asa kimatna kho kahi jeh uva chu keiho langin, hiti hitai ham khat na ahung damsel a kakimuto uva in muna, kipah tah a hitia chu kakichibai uva damsel a, lim le mel kikim del a, kakimuto tah kahse uva chu thuchen aum louva ahile, ilunggel suhto ho hina, inop igot sei a hitia chu media ho athethang lou ding, ilamkai a itun ho, asei thei abol thei ho jong ga ngansi jep ding thil hi adol dol um ahi. Amahon lamkai asei thei, abol thei, asutoh thei ho chun, hilang chu amahon aboipi uva le eihon, hitia chu moral support hihen lang, taona lang hihen lang, ipi hon itilkhou uva, ikisuhhat uva chule akiman insung mite, atangden ho insung mite jong chu hatah a itilkhou uva, ilungmonsah diu, ilungletsah diu. Chuchu eiho milham ho ti ding tan tin eiho kin hin tin. Ajeh chu imacha asetna in akisei pon. Nam khat jat khat kiti chu kikhen thei ihi pouvin, thisan khat ihiuvin, hitia chu sopi khat cheh, sopi u le nao a hingkhom ahilouleh jat le nam khat hijeh uva chu ikipohnat soh kei u. Tua jong hoilanga um hihen lang, international lang, country dang hihen lang, state dang ham lang, city hoilang langa um hijongle, jat le nam khat kiti chu kikhen thei lou. Tua jong hi isopiu, mi 14 tangden ho hi, akoi hijongle kilungvil soh kei a, ipohnat soh kei u hin na, taona a jong ipan uva, hitia ipanna thei cheh uva pan ilah u hin. Hichea bana chu tua chu khat le ni in iti sei dam thil tahsan bai kiti, AI ho khang hi a chu media ho a imu hi tahsan pai a, thethang pai a, akhosung mi ahilouleh, a insung mi suhlungneo pai a, suhlungkham a, amaho kimatna bana, atandenna ban uva, khosung mi ahilouleh insung mi suhlinglau kiti ho hi bol pai lou ding. Atamjo in, kei jong chu video content sem khat kahi jeh a chu, amun alhanga kium hijeh a chu indong jiuvin na. Ihet khah lou lou pou indong jiuvin. Keihon imacha, ken imacha kahepoi e. Athu kicheh mong mong tengle, thil chu hin kisei nante ahilouleh, hung kicheh nante, kichehna khat chu um nante tia chu eidong ho jong chu kisei ji hin. Sei banga chu pama hon jong kioimona thu hipon na, ikilungvil to uva, ikikhohsah, ikingailut nau, jat khat nam khat, jat le nam khat hinauva, ikingailut nau, ikilungvil to nau jal a chu, ilungvilna pa chu ichan apha ding tam tia chu kidong to a hiti chu um hin, hijongle tua kasei pen pa chu ahile, tua hi, achaina dingin gasei leng, lamkai asei thei, abol thei, aheitoh thei ho chu, hi, amahon panna thei chana pan alah u hin tu geiya hi. Aban jong amahon jong pontho tah a Pathen ging puma pan ilah uva, amahon jong pan alah uva, eihon jong itilkhou diu, chule taona a, taona toh tho a pan ilah diu, chimtih neilouva, tuni chan geiya ihung tao jing bang uva hi, Pathen koma taona phatah a iman jing diu, taona toh thoh a pan ilah diu, chule a insung mite hen lang, khosung mite hen lang, ipi hijongle kitilkhou kisuhat, ahilouleh kilungmon tosah langa hi phatah a pan ilah diu ahi ti chu, kei ima hi jongleng ken jong temna nasatah kahin nei kit ahin ong. Hijeh a chu tulai AI khang ahitah jeh a chu imu jouse mo tahsan pai ti ho hi bol lou ding. Thil ho hi media a hi eiho hi ilhah a ilhah sam hi atheng tah a sei dinga chu mi jat dang ho thil jouse agon toh chetna study abol a min, chuteng le thil khat abol jongle media langa ding koi ding jong na, chu eiho hi inukhah pehpeh jiuvin. Bol masat bol nukhah ding hi ihung boi jiuvin, chea hi ipi ham khat min ahin bol a, AI generate ham ipi ham khat ahin bol a, ahijongle mo linglau pai a, mo hitia chu mo lungneo pai kiti ho, ahiloule mo lunghan pai, mo thangtom pai kiti ho ibol uva ahile mi lungthim le mi lunggel ngaito plan a chu ilhah lut kha jiu. Khonung le eiho le eiho ihung ki-oimo to kha jiu na, ihung kitaimo to kha jiu hin. Amaho chungchang chu agom sop in gasei leng tuchan geiya chu abol thei, asei thei thei in asei a taona a pang thei thei a hitia taona a pan ilah u hin. Amaho jong damsel cha a khosung, insung, vengsung ahung lhun uva, aji acha, anu apa, u anao toh kipah tah a kimuto uva, eiho nampi a dinga jong kipana, Pathen loupina nasatah a imudoh nau ahi theina dingin, taona a ipanna ban uvin, tuma bana jong hatah in taona in pan la kit u hitin, hitichun kithokhom u hitin, khat le khat kitosot u hitin, kingailu u hitin, kitilkhou u hitin, kioimo, ahiloule kitaimo, kiseiset, kidem ti ho hi ipailhah uva, Pathen gingjing puma pan ilah khom uva ahile, kon eidou jongleu, eiho dinga chu lolhinna galjona Pathen in eikoipeh u ahi ti chu geldoh pumin pan la khom soh kei u teng sopite, tunia ihung houlim nau chu hichan hin tin, maban hinkho a Pathen in ilampiu eigonpeh kit uvin tin, aphalam le ahoilam a imakho hi hung kihodoh theina dingin Pathen koma taojing pumin hinkho mang ute. Damsel cheh ute sopite ho.